injalo loo nto. Injalo ke loo nto. Siphuma kwamakhaya ahlukileyo, sesakhuliswa ngendlela ezahlukeneyo. Khumbulani ke, ubomi into apha elala iphethuka. Ungancami ngokuhlekisa ngabanye kuba ingomso alinasigqibo. Ezi ke zezinye zezinto ezingunobangela abantwana babantu bangapheli etywaleni. Ke ezi zinto kwabanye zikhangeleka zingenamsebenzi kuba ubomi busesecaleni labo. Ungancami ngokuhlekisa ngabanye kuba ingomso alinasigqibo. Abanye bathe bokushiywa ngabazali, bajikelwa zizalamane. Nanamhlanje abakabi nandawo yakuhlala. Nalapho banxunxe khona kuthi kwakulahleka izinto, babe ngabatyholwa bokuqala, baphilela ukucacisa, balivuma ityala bengalazi kuba kungenjalo bayawulala bengatyanga. Eso ke sisahlwayo selikhaya. Xa nibabona bephantsi kwempempelezo zotywala seningabagwebi, ningabahlebi, ningahlekisi ngabo, kodwa nibacelele isisombululo kubawo. Abanye bathe sele bengenile emendweni ngethemba kuba uya kusiphathela unyana. Suke iintsana zakhe zafela esibelekweni, bamazisa abanolwazi ukuba akaphinde akwazi ukuba nentsana. Amadodakazi akhe seyenza into yokuhlekisa loo nto. Nyamezelele loo meko, akanokubuyela ekhaya kuba kukuhlanga. Xa nibabona bephantsi kwempempelezo zotywala seningabagwebi, ningabahleki, ningahlekisi ngabo, kodwa nibacelele isisombululo kubawo. Abanye ke yayingabo ababebeka isonka etafileni, bathi mhla baphelelwa yimisebenzi bayinto yokuhlekisa apha ekhaya. Bazibona sebethobela abaninawo. Izinto ezintle abazenzileyo sezaphoswa kwelokulibala, kuba kaloku intonga yehlwempu ayinamongo. Akho nto banokuyithetha nasezintlanganisweni ezibanjwayo lusapho. Ababikho kuba abanagalelo. Xa nibabona bephantsi kwempempelezo zotywala, seningabagwebi, ningabahlebi, ningahlekisi ngabo, kodwa nibacelele isisombululo kusombawo. Abanye bathi bakujonga, baneminyaka 10 bephangela, kodwa akho nanye into abanokuyikhomba kuba bahamba indlela ezingahanjwayo, bathatha isigqibo ezingathathwayo. Ewe, bayenza impazamo, kodwa ke xa nibabona bephantsi kwempempelezo zotywala iintsuku zilandelelana, seningabagwebi, ningabahleki, kodwa nibacelele isisombululo kusombawo, kuba nabo abasathanda ukuzibona bekuloo meko. Omnye ke wathi enqandela udade wabo elinyazwa ngumyeni wakhe, wathi ngomsindo wamlimaza de wambulala. Bathi ke bona xa
bethetha batshana, wena wasibulalela utata. Lo mazwi ke ayahlaba. Xa nibabona bephansi kwempempelezo zotywala, seningabagwebi, ningabahlebi, ningahlekisi ngabo kodwa nibacelele isisombululo kusomi babo. Bonakele abantwana basekhaya. Xa nibabona bonwabile, seningalemoshi ulonwabo lwabo, kuba amathuba njalo kubo anqabile. Masibathandazele. Siyabulela ke Mesiya oyingcwele. Nkosi.